Oh, señora Charo, yo no supe cuidarla. No te preocupes, Nicolás. No fue tu culpa. Fue un accidente. ¿No le va a decir nada a la familia de lo que ocurrió previo al accidente? Peter, si se enteran, me matan. No puedo dejar a mi hija sin su padre. Pero peor es esta culpa que me carcome el alma, Peter. Nada de lo que me contaste, ¿es verdad? Ay, papito. Me gustaría decirte que todo es una mentira, pero no, es verdad, papá. Dios mío. Qué desgracia tan grande. ¿Cómo está mi bisnieta? Está sanita. Está a salvo. Está con su papito. Pobre criatura. Va a crecer sin su madre. ¿Y ya le dijiste a mi mami? No, no. No podría soportar tanto dolor. Su corazón es más frágil que el mío. Solo le dije que tenía que hacer unos trámites de la bodega. ¿Y cuándo se lo vas a decir, papá? No lo sé. ¿Sabes? De algún modo, yo pensaba que jamás vería a Gracecita de mamá. Tenía la idea de que yo me iba a morir. Jamás imaginé que ella... ¿Y ahora, Peter? Fuerza, joven Nicolás. Fuerza. Yo tenía mucha ilusión de ser padre. Pero jamás pensé que las cosas iban a pasar así. Ella necesita a su madre. Ser padre soltero será difícil. Pero lo hará madurar. Y no sabe cuánto. Ni siquiera pudo conocer a su hija. ¿Por qué Dios nos hizo esto, Peter? Nunca lo sabremos. Pero debe haber un motivo. ¿Por
la vida me castiga así. No se sienta culpable. Puedo. Si sigue sintiéndose así, le va a hacer daño a su hija. Le va a transmitir todo el dolor que está sintiendo. Ame a su hija. Ya no sufra. No puedo, Peter. Pero mi hija necesita una madre.